Wéi sinn deng Nerven elo nom Match gewiescht, déi lescht 10 Minutten? Nerven, ech mengen dat ass kloer, mee dat ass à l'instar de la saison. Ech mengen mir hunn d'éischt Hallschent, mir hunn ëmmer fréi markéiert. Firwat? Well mer eis immens disziplinéiert ab engem gewëssene Moment, wou eis d'Waasser zum Hals stoung, well mer keng Leit méi haten, u Consignë gehalen a mir hu gemierkt, dass dat giff goen. Mir hunn eng Serie gemaach an esou si mer op de Barrage komm a mir hunn haut esou si mer 2-0 vir komm. De Spigelbild e bësse vun der vum zweeten Tour oder vun der ganzer Saison? Nach net, ech sinn nach net fäerdeg. Pardon. Bah, zweet Hallschent, well da koum mer éischt een 2-0, dat hate mer oft. Voilà, mee ech muss awer soen, déi Disziplin, wou mer gehalen hunn, mir sinn net blann an eent géint eente gaangen, mir hunn komplett an der Zone gespillt, wierklech propper gespillt an ech hunn einfach enorme Respekt virun de Jongen, wat se haut zweet Hallschent disziplinstechnesch ofgerappt hunn. Well et muss ee wëssen, ab der sechster Minutt, Mir spille mat 12 Leit säit 6, 7 Méint duerch an et ass, wat d'Jongen haut disziplinaresch um Terrain bruecht hunn, ass fir mech exemplaire. Mir hu quasi ouni Feeler gespillt bis déi lescht 10 Minutten an voilà. Dat ass Kiischt um Kuch awer elo Jo, well aus, vun. aus, aus dem Match eraus, muss ee ganz éierlech sinn, hat de Géigner eng hallef Chance. Voilà, si war just Standarden breet, dat heescht mir hunn de Match parfait quasi gemaach. An voilà, no 4 Joer, ech halen op mat engem Opstig. An en zweete Barrage, deen s de gewonn hues. Zweete Barrage, Deen deen éischten, ech deen gewonnen net hunn, dat gëtt ginn de ass. Veräin eng Kéier méi eppes Grousses. Jo. An voilà, et ass, geet awer net ëm mech, et geet ëm de Veräin. An de Veräin huet verdéngt, an der éischter Divisioun ze sinn. An ech mengen, datt de Wee vum Veräin net fäerdeg ass. An ech war stolz, 4 Joer laang en Element dovunner ze sinn. Voilà, du gesäis, an et gëtt haut eng fuerchtbar gäil Nuecht an nach méi gäile Weekend.